kehidupan mewah Taufik Batisah pada usia 43 tahun. Di balik tirai, kehidupan selebriti paling misteri Singapura. Pada suatu malam yang tenang di kawasan eksklusif Sentosa Cove, di mana deretan banglo mewah berdiri megah menghadap lautan luas, sebuah Maserati Gran Turismo hitam berkilau berhenti perlahan di hadapan sebuah rumah agam bernilai lebih $12 juta. Pintu terbuka secara otomatik, dan keluar dari kendaraan itu seorang lelaki dengan gaya anggun, Taufik Batisah, penyanyi lelaki paling ikonik yang pernah dilahirkan oleh Singapura. Kini berusia 43 tahun, wajahnya masih memancarkan karisma yang pernah menawan seluruh negara. Pada tahun 2004 ketika beliau dimahkotakan sebagai juara Singapore Idol yang pertama. Tetapi malam ini, beliau bukan hanya seorang bintang, beliau adalah lambang kemewahan, kejayaan dan misteri yang membungkus kehidupannya seperti kabus yang sukar ditembusi. Taufik bukan lagi sekadar penyanyi. Beliau kini adalah seorang jutawan dengan empayar perniagaan yang merangkumi hartanah, restoran mewah, label musik bebas, dan pelaburan kripto. Kediamannya di Sentosa Cove hanyalah salah satu daripada 3 hartanah yang dimilikinya. Satu lagi adalah penthouse modern di Orchard, dan sebuah villa pribadi di Pulau Langkawi yang tidak pernah didedahkan kepada umum. Setiap ruang di rumahnya dilengkapi teknologi pintar, lukisan kontemporari bernilai jutaan dolar, dan sistem audio high-end yang beliau pilih sendiri karena beliau masih, dalam diam, seorang perfeksionis bunyi. Namun apa yang benar-benar mencetuskan, rasa ingin tahu ramai bukanlah kekayaannya yang mencanak atau koleksi jam tangan Patek Philippe yang mencecah harga sebuah kondominium. Ia adalah gaya hidupnya yang senyap tetapi eksklusif. Taufik jarang muncul di acara hiburan, tidak aktif di media sosial, dan hanya muncul dalam beberapa temu ramah yang dipilih secara teliti. Tetapi apabila beliau muncul, satu Singapura menoleh. Gaya berpakaiannya elegan tanpa perlu menonjol. Pergerakannya tenang tetapi tegas. Seperti seseorang yang tahu bahwa dia tidak perlu membuktikan apa-apa lagi kepada sesiapa. Setiap minggu, beliau akan meluangkan masa di bilik rekamannya yang terletak di tingkat bawah tanah rumahnya, sebuah studio pribadi dengan akustik sempurna, dibina khas untuk kegunaan eksklusif beliau dan beberapa pemusik elit yang beliau percayai. Di sanalah lahirnya karya-karya yang tidak pernah didengari oleh dunia luar. Karena menurut sumber dalaman, Taufik sedang merancang sebuah album konsep terakhir, sesuatu yang bersifat pribadi dan eksperimental, yang mungkin tidak akan diterbitkan secara komersial. Sebaliknya, ia akan disimpan sebagai kapsul masa, sebuah bentuk seni yang hanya akan dilancarkan selepas kematiannya, seperti wasiat kepada dunia. Di luar dunia musik, Taufik juga terkenal di kalangan komuniti pelabur elit. Beliau dipercayai menjadi salah seorang pemegang saham utama dalam beberapa proyek teknologi di Asia Tenggara, termasuk startup AI dan aplikasi kesehatan pintar, tetapi semuanya dilakukan dengan kerahasiaan mutlak. Nama beliau jarang muncul di senarai pemegang saham rasmi. Menurut seorang kenalan rapat, dia lebih selesa berada di belakang tabir. Taufik tak perlukan perhatian, dia hanya perlukan kawalan. Taufik juga terkenal dengan aktiviti filantropinya yang tidak dihebohkan. Setiap tahun, beliau membiayai pendidikan lebih 30 pelajar dari keluarga B40 di seluruh rantau ini dan telah membina beberapa sekolah kecil di Indonesia dan Kamboja atas nama ibunya. Tetapi tiada satupun inisiatif ini diumumkan secara rasmi, tiada sidang akhbar, tiada publicity. Ia adalah janji senyap antara beliau dan masa silamnya yang penuh kesederhanaan. Dalam kehidupan pribadi pula, spekulasi terus berlegar-legar. Masih belum ada pendedahan terbuka mengenai pasangan hidupnya. Gambar-gambar yang tersebar hanya menunjukkan beliau sering makan malam bersama seorang wanita yang wajahnya sentiasa kabur dalam gambar paparazzi. Ada yang mengatakan beliau telah lama berkahwin secara rahasia. Ada pula yang percaya bahwa Taufik memilih hidup solo demi menjaga kesucian seninya. Hakikatnya, tiada siapa yang benar-benar tahu. Dan mungkin itulah yang beliau mahukan. Kini, pada usia 43 tahun, Taufik Batisah bukan hanya seorang penyanyi, beliau adalah enigma.
seorang lelaki yang hidup di puncak dunia, tetapi tidak pernah terputus dari akar bumi, seorang yang tahu bila untuk bersinar dan bila untuk bersembunyi. Rumah agam, kereta mewah, studio pribadi, jam tangan eksklusif, semua itu hanyalah lapisan luar. Di dalam, Taufik kekal sebagai seorang seniman, seorang anak lelaki yang membalas budi, dan seorang manusia yang memahami arti sebenar kemewahan. Kebebasan untuk memilih jalan sendiri dalam dunia yang sentiasa mahu menentu arah untuk kita. Dan ketika matahari terbenam di atas Marina Sentosa Cove, siluetnya berdiri di balkoni, memandang jauh ke horizon. Dunia luar tidak pernah benar-benar tahu siapa Taufik Batisah di sebalik senyumannya, tetapi mungkin, dan hanya mungkin, disinilah letaknya keindahan sebenar kisah hidupnya. Sambungan. Di sebalik kilauan harta, ada rahasia yang belum terungkai. Tahun 2004 bukan sekadar momen kemenangan bagi Taufik Batisah, ia adalah titik mula segala-galanya. Kemenangan di pentas Singapore Idol membawa beliau dari seorang anak muda sederhana di Bukit Panjang kepada bintang yang disanjung. Tetapi, lebih daripada itu, ia membakar api keinginan dalam dirinya, keinginan untuk tidak sekadar berjaya di pentas, tetapi untuk mengubah nasib keluarganya, menguasai masa depannya, dan mendefinisikan semula takdir seorang artis Melayu di Singapura. Selepas beberapa tahun pertama penuh dengan jadwal padat, konser, rakaman, pemotretan, dan penampilan media, Taufik mulai menyadari sesuatu yang lebih besar. Dunia hiburan, walaupun glamor, tidak stabil, lagu boleh naik dan jatuh, populariti boleh berubah, tetapi hartanah dan perniagaan, ia memberikan kuasa. Itulah saat beliau mula menyusun langkah diam-diam. Langkah pertama, rumah pertama dan pintu rahasia. Pada tahun 2009, ketika ramai menganggap beliau sedang berehat, Taufik sebenarnya sibuk dengan pembelian hartanah pertamanya, sebuah unit kondo 3 bilik di River Valley. Apa yang tidak diketahui ramai, unit itu sebenarnya mempunyai sebuah bilik bawah tanah kecil yang telah diubah menjadi ruang kerja rahasia. Di sana, beliau menyimpan file-file keuangan, dokumen pemilikan, dan jurnal-jurnal pribadi, semuanya tersusun rapi. Ada desas-desus di kalangan kenalan terdekat bahwa beliau juga menyimpan sebuah peti besi kecil di bilik itu, dan tiada siapa tahu apa isinya. Beberapa tahun kemudian, beliau menjual unit tersebut dan menggandakan keuntungan. Duit itu menjadi modal untuk membeli 2 lot tanah kecil di pinggir Johor, kawasan yang kelihatan tiada apa-apa pada masa itu. Tetapi 5 tahun kemudian, dengan pembangunan Lebuh Raya Baharu dan kawasan komersial tumbuh pesat, nilai tanah melonjak hampir 700%. Ramai percaya ini hanyalah nasib, tetapi sebenarnya, ia hasil kajian selama berbulan-bulan, dan juga satu panggilan misteri dari seorang rakan niaga dari Kuala Lumpur yang identitinya masih tidak diketahui sehingga hari ini. Empire rahasia, siapa di balik tabir? Menjelang 2016, Taufik sudah memiliki pegangan dalam beberapa syarikat pembangunan kecil, restoran fusion halal Perancis di Bugis, dan juga sebahagian saham dalam label fashion urban tempatan. Tetapi semua itu tidak diumumkan secara rasmi. Kebanyakan urusan dilakukan atas nama syarikat milik proksi. Salah seorang yang sering disebut-sebut sebagai tangan kanan Taufik adalah seorang wanita Melayu, berusia sekitar 50-an yang dikenali hanya sebagai Puan Z. Beliau dikatakan bertanggung jawab menguruskan hampir semua pelaburan penting dan bertindak sebagai pengawal gerbang kepada urusan-urusan sulit. Taufik sendiri pernah menyebut sepintas lalu dalam satu wawancara, "Ada orang dalam hidup saya yang lebih hebat dari saya dalam hal duit. Saya cuma tahu musik. Tapi siapa orang itu, dan mengapa identiti mereka begitu dilindungi?" Ada teori mengatakan, Puan Z ialah bekas penasihat keuangan yang pernah bekerja dengan tokoh-tokoh politik, dan kini memilih untuk bekerja dengan klien istimewa secara senyap. Koleksi kereta, cermin emosi atau simbol kuasa, koleksi kereta mewah Taufik juga sering menjadi bualan. Ferrari Portofino, Bentley Continental GT, Tesla Model S dan sebuah Aston Martin Vantage V12 semuanya terparkir rapi dalam garaj bawah tanah rumah agamnya. Tetapi apa yang menarik, setiap kereta diberi nama oleh Taufik.
Bukan semata-mata nama, tetapi nama orang sebenar. Ferrari itu dinamakan Sofia, Tesla itu dinamakan Is, dan Aston Martin itu R. Apa maksud di sebalik nama-nama ini? Adakah ia merujuk kepada orang yang pernah hadir dalam hidupnya? Kekasih lama? Keluarga? Atau seseorang yang kita tak pernah tahu? Seorang bekas pemandu pribadi pernah berkata, kadang-kadang dia hanya duduk dalam kereta Sofia, tak hidupkan engine pun. Dia main lagu-lagu lama, tengok keluar tingkap, macam ada sesuatu yang dia kenang. Saya tak tanya, tak berani. Jam tangan, masa lalu. Taufik juga memiliki koleksi jam tangan mewah yang jarang dilihat di khalayak ramai. Di antaranya termasuk Rolex Paul Newman Daytona, Audemars Piguet Royal Oak, dan satu Patek Philippe Grand Complications yang dipercayai bernilai lebih dari Swiss 500. Tapi dalam semua koleksi itu, hanya satu jam tangan yang sering beliau pakai setiap hari, sebuah Casio G-Shock hitam lusuh yang sudah kelihatan usang. Menurut kakaknya, jam itu dibeli oleh arwah ayah mereka ketika Taufik berumur 15 tahun, beberapa bulan sebelum ayahnya meninggal dunia. Jam itu murah, tapi dia kata itu jam paling berharga dia, kata kakaknya. Ini memberi gambaran bahwa di sebalik semua kemewahan, ada luka lama yang masih belum sembuh, ada masa silam yang masih menetap dalam dirinya. Akhirnya, satu rahasia besar, kabar angin yang paling mengejutkan muncul pada tahun 2023, ketika sebuah forum dalam talian mendakwa bahwa Taufik memiliki sebuah resort mewah tersembunyi di Bali, dioperasikan secara senyap-senyap di bawah nama orang lain. Resort itu eksklusif. Hanya dibuka kepada tetamu yang diundang sahaja. Tidak ada papan tanda. Tidak ada laman web rasmi. Tiada siapa pernah berjaya mengambil gambar beliau di sana. Beberapa wartawan hiburan coba menyiasat, tetapi semuanya menemui jalan buntu. Ada yang percaya resort itu adalah tempat di mana Taufik menghilang setiap beberapa bulan, menulis lagu, menyepi, dan mungkin bertemu seseorang. Tapi siapa? Dan sampai hari ini, walau jutaan dolar mengalir dalam akaun banknya, walau pentas dunia pernah menjadi miliknya, Taufik Batisah tetap memilih diam sebagai bahasa utama, diam yang penuh misteri. Diam yang membungkus segala kekayaan, kenangan dan luka, seperti tirai tebal yang memisahkan dunia kita dan dunianya. Namun, mungkinkah suatu hari nanti, tirai itu akan terbuka? Atau, mungkinkah ia akan dibawa bersama ke liang lahat, tanpa sesiapapun pernah benar-benar tahu siapa Taufik Batisah sebenarnya? Sambungan, dalam diam, hati itu masih bernyanyi. Pagi itu, di sebuah kedai kopi lama di kawasan Kampung Glam, aroma kopi robusta bercampur bau roti bakar dan mentega memenuhi udara. Seorang lelaki bertopi baldu kelabu, mengenakan kemeja putih polos dengan lengan dilipat separuh, duduk di sudut belakang jauh dari pandangan mata umum. Tangannya menggenggam secawan kopi hitam tanpa gula, dan matanya tertumpu pada jendela. Dia tidak bercakap, tidak menoleh, tetapi jelas sekali dia sedang mendengar. Lagu klasik Brori Marantika mengalun perlahan dari radio antik di atas rak. Angin malam membawa rinduku padamu. Itulah Taufik Batisah, bukan di atas pentas, bukan dalam kereta mewah atau villa jutaan dolar, tetapi sebagai seorang lelaki yang sedang menyembunyikan rindu yang tidak bernama. Pelayan kedai itu, anak muda berusia awal 20-an, memberanikan diri bertanya, "Abang, selalu datang sini?" Taufik hanya tersenyum, mengangkat sedikit cawan, dan berkata perlahan, "Sini tempat suara saya mulai hidup." Dia tak perlu menjelaskan panjang. Kedai ini dulunya kedai kopi ayahnya, kini diurus oleh pemilik baharu. Tapi susun atur masih sama. Meja kayu dengan ukiran lama, kipas sailing berputar lambat, dan bunyi gelas berlaga, semuanya seperti kapsul masa. Disinilah, ketika berumur 10 tahun, Taufik menyanyi kali pertama kepada pelanggan tetap ayahnya. Lagu pertama, Widuri. Laluan yang berubah, jiwa yang tetap. Taufik tidak suka bercakap tentang kejayaan. Dia lebih suka bercakap tentang bunyi, tentang tekstur suara, pergerakan nada, tentang bagaimana kesunyian juga punya irama sendiri.
Itulah sebab studio di rumahnya dibina seperti biara seniman, tembok kalis bunyi, cahaya lembut, dan rak penuh kaset lama. Di satu sudut, ada sebuah piano kayu dengan kekunci sudah kekuningan. Ia bukan sekadar alat musik, itu adalah hadiah terakhir ibunya sebelum beliau meninggal dunia. Tiap malam, sebelum tidur, dia akan duduk di situ. Kadang jari-jarinya bergerak, kadang tidak. Tapi lampu di bilik itu pasti menyala hingga ke pagi. Seorang pembantu rumah pernah berkata, "Tuan tak cakap banyak. Tapi bila dia main piano tuh, macam ada orang sedang berbual dengannya." Pertemuan rahasia dan surat yang tidak dikirim, ada satu cerita yang hanya diketahui oleh orang tertentu. Suatu malam tahun lalu, Taufik terbang ke Istanbul tanpa pemberitahuan. Dia tinggal di sebuah hotel kecil di daerah Karakay, jauh dari hotel 5 bintang. Dalam 2 hari di sana, dia tidak keluar langsung, kecuali untuk 1 malam, di mana dia dipercayai bertemu seseorang di tepi Bosforus. Lelaki itu, menurut saksi, menyerahkan sepucuk sampul coklat tebal sebelum pergi menaiki taksi air. Saksi juga menyebut, Taufik berdiri di tebing air hampir 1 jam, tidak bergerak, hanya memegang surat itu di dadanya. Hingga hari ini, tiada siapa tahu isi surat itu. Tapi sejak kepulangannya, Taufik mula menulis lirik dalam bahasa Turki. Di hari kulit lembu yang diletakkan di atas meja kerjanya tertulis tajuk-tajuk lagu seperti Aşkın Sessizliği, Kesunyian Cinta, dan Bırak Gitsin, Biarkan Ia Pergi. Wajah yang tak pernah diabadikan. Dalam rumah agamnya, tidak banyak gambar tergantung di dinding. Tapi satu-satunya gambar yang ada terletak di bilik kerja pribadi adalah gambar hitam putih kabur seorang wanita muda sedang tertawa, duduk di bangku taman dengan seekor kucing di riba. Gambar itu tidak berbingkai mewah. Ia hanya dilekatkan dengan pita pelekat kertas, sedikit terkopek di ujung. Dan pada belakang gambar itu, tertulis dengan tulisan tangan, "Kalau aku hilang suara, engkau tetap lagu dalam dadaku." Orang gaji rumah itu pernah melihat Taufik menatap gambar itu setiap malam selama seminggu, selepas menerima panggilan telepon yang tidak dijawab olehnya. Tidak ada yang tahu siapa wanita itu, tapi jelas sekali dia adalah seseorang yang pernah, atau masih, menyimpan tempat di hati Taufik yang penuh tanda tanya. Kekayaan yang sunyi, Taufik tidak pernah meraihkan hartanya secara terbuka. Tidak ada pesta, tiada sambutan besar, pada ulang tahun ke-40. Ketika ramai menanti majelis mewah, dia hanya duduk sendirian di restoran kecil miliknya di Geylang Serai, memesan nasi biryani dan teh tarik. Seorang pelayan mendekat dan bertanya, "Maaf Tuan, adakah hari ini hari istimewa?" Taufik senyum dan menjawab, "Hari ini hari saya belajar menghargai apa yang saya ada, sebelum ia hilang." Dia kemudian meninggalkan sekeping cek cukup besar untuk membayar sewa restoran itu selama setahun. Penutup tanpa titik, Taufik Batisah, di usia 43, bukan hanya seorang jutawan, bukan hanya legenda musik. Dia adalah sebuah kisah berjalan, kisah yang masih belum selesai ditulis, dan mungkin takkan pernah lengkap. Setiap langkahnya meninggalkan jejak yang tidak mudah dibaca. Setiap senyumannya mengandungi sesuatu yang tak sempat diceritakan, dan bila malam turun perlahan, di bilik piano yang sunyi, mungkin dia masih memetik nota pertama sebuah lagu yang tidak pernah didengar oleh dunia. Lagu itu mungkin untuk seseorang, atau mungkin untuk dirinya sendiri. Kita hanya boleh meneka, membayangkan, dan merasa seolah-olah kita sedang duduk di sebelahnya, mendengar, diam, dan mengerti tanpa perlu sepatah pun perkataan, karena begitulah Taufik Batisah. Tidak pernah meminta untuk difahami, tetapi diamnya membuat kita ingin tahu lebih lagi. Langit malam di Sentosa Cove malam itu sedikit kelam, seperti menyimpan sesuatu di balik awan yang berat. Angin laut berhembus perlahan membawa bau garam dan bunga kemboja. Taufik berdiri di balkoni bilik tidurnya, tangannya menggenggam secawan teh chamomile yang sudah sejuk. Di tangannya yang satu lagi, sehelai surat lama kuning di tepinya, tulisan tangan sedikit pudar. Dia membaca baris-baris itu tanpa suara, tetapi bibirnya seolah bergerak mengikuti kata-kata yang sudah dihafal sejak bertahun lalu. "Jika satu hari nanti engkau memilih diam, aku akan tetap mendengar.
Jika engkau memilih pergi, aku akan tetap menunggu di tempat pertama engkau menyanyikan lagu itu. Taufik menarik nafas panjang. Surat itu sudah dibacanya beratus kali, tapi malam ini terasa lain. Malam ini, ia seperti membisikkan sesuatu yang dulu telah terkubur dalam diam, atau mungkin sengaja disembunyikan. Beberapa tahun lalu saat dunia menyangka dia sedang beristirahat dari dunia hiburan, Taufik telah pergi ke Kyoto. Perjalanan itu tidak pernah disebut dalam mana-mana temu ramah, tidak ada gambar, tidak ada jejak media sosial. Tapi di sana, dalam satu kuil kecil di Arashiyama, dia telah duduk selama hampir 3 jam di bangku kayu yang menghadap ke hutan bambu, hanya untuk menunggu seseorang. Orang itu tidak datang, tapi dia tetap kembali ke tempat yang sama, keesokan harinya. Dan hari-hari selepas itu, hingga minggu ketiga, seseorang akhirnya muncul. Seorang wanita tidak muda, tidak tua mengenakan kimono biru gelap. Dia tidak berkata apa-apa. Hanya duduk di bangku yang sama, meletakkan sebuah buku nota kecil di antara mereka, lalu berlalu pergi. Taufik tidak mengejar. Dia tidak membuka buku itu sehingga pulang ke hotel. Di dalamnya adalah baris-baris lirik dalam bahasa Melayu dan Jepun. Tidak bertajuk, tidak bernama. Tiap kali mengenang kembali saat itu, Taufik merasa sesuatu dalam dirinya terpecah, bukan hancur, tapi seperti disusun semula. Mungkin itulah titik perubahan. Mungkin juga awal dari segala teka-teki yang tidak pernah diceritakan. Dalam rumah Agam itu, ada satu bilik yang selalu berkunci. Bilik itu tidak tercatat dalam pelan asal rumah. Lokasinya tersembunyi di balik perpustakaan rak buku kayu ek tua, yang tampak seperti hiasan, tapi bila ditekan bahagian tertentu, akan terbuka perlahan dengan bunyi klik halus. Di balik rak itu, sebuah tangga sempit menurun ke ruang bawah tanah. Hanya 2 orang pernah masuk ke bilik itu bersama Taufik. Salah seorangnya seorang juru foto Perancis yang pernah bekerja dengan majalah Rolling Stone, pernah menulis dalam jurnal pribadi, "I saw something there, a shrine, not to fame, not to music, but to memory. It's like he's trying to preserve the parts of his life the world never saw." Apa sebenarnya yang disimpan Taufik di sana? Tiada siapa tahu. Tapi pembantu rumahnya pernah menyebut satu malam, Taufik turun ke bilik itu pukul 3 pagi, dan tidak naik kembali hingga menjelang subuh. Ketika keluar, matanya merah, tapi bukan karena menangis, lebih kepada kehilangan, seperti seseorang yang baru menyaksikan sesuatu yang sudah lama ditakuti. Waktu berjalan, tapi bayang-bayang masa lalu tetap menghantui, meski dalam bentuk-bentuk kecil yang hanya Taufik sendiri bisa kenal. Setiap kali dia melihat cermin di ruang tamu, dia akan terdiam beberapa saat. Cermin antik itu diwarisi dari neneknya, yang dulu tinggal di kampung kecil di Johor. Neneknya selalu berkata, "Cermin lama simpan ingatan. Kalau kau pandang cukup lama, ia tunjuk apa yang kau lupa." Kadang, ketika cahaya matahari pagi memantul pada cermin itu, bayang seorang perempuan tua tampak samar berdiri di belakang, atau itu hanya bayangan yang terbentuk dari cahaya dan debu. Penonton luar melihat Taufik sebagai ikon berjaya, tenang, penuh kawalan. Tapi dalam diam, dia masih mencari jawaban untuk soalan yang bahkan dia sendiri tidak pasti bentuknya. Mengapa seseorang yang sudah memiliki semuanya, rumah Agam, kereta mewah, pelaburan berjuta, kemasyhuran, masih menyimpan bilik rahasia, surat lama, dan kembali ke bangku kosong di Arashiyama? Malam itu, sebelum tidur, Taufik membuka piano dan meletakkan helaian nota lama di hadapannya. Jari-jarinya mula menari, perlahan, bunyi pertama keluar tidak sempurna, sedikit sumbang, tapi kemudian, irama itu membentuk lagu. Lagu yang pernah dimainkannya kepada seseorang bertahun dulu. Di studio kecil, dengan mikrofon murah dan kipas berdengung di sudut. Saat dia memainkan not terakhir, matanya tertutup. Dan dalam keheningan malam, sebuah suara dalam pikirannya bertanya, "Kalau esok aku hilang, adakah sesiapa akan faham lagu ini?" Dia tidak menjawab. Tapi entah kenapa, dia senyum kecil. Seperti seseorang yang tahu bahwa bukan semua rahasia perlu dijelaskan.
Ada yang hanya perlu dirasa dalam diam, dalam nada, dalam hati yang terus bernyanyi. Pagi menyusup perlahan dari celah tirai jendela tinggi. Langit Singapura berwarna kelabu keperakan, seakan menahan hujan. Dalam rumah agam di Sentosa Cove, suara piano semalam masih bergema lemah dalam ruang sunyi seperti bayang mimpi yang belum sempat ditafsir. Taufik tidak berada di bilik itu lagi. Cawan teh chamomile dari malam sebelumnya masih di tempat yang sama, setengah penuh, permukaannya memantulkan cahaya pagi yang lembut. Di meja kerja, sebuah jurnal terbuka, halamannya kosong. Tetapi ada bekas goresan pensil yang seolah pernah menuliskan sesuatu, kemudian dipadam semula. Di tepi jurnal, terdapat tiket kapal terbang ke Istanbul berlepas malam itu. Tidak ada catatan tujuan, tidak ada sesiapa tahu, hanya satu nota kecil ditinggalkan di bawah batu kertas berbentuk mikrofon. Lagu terakhir belum selesai, tapi mungkin ia memang tak perlu selesai. Di luar, seorang wanita tua berjalan melintasi halaman rumah. Dia membawa bakul kecil berisi bunga kemboja yang dikutip dari tanah katanya untuk altar kecil di dapur. Dia sudah bekerja di rumah itu hampir 10 tahun, tapi masih tidak tahu seluruh rahasianya. Bila ditanya tentang Taufik, dia hanya senyum dan berkata, dia orang yang baik, tapi hati dia selalu jauh, macam tengah dengar suara dari tempat yang kita tak boleh masuk. Suara laut mula kedengaran, ombak kecil memukul pantai buatan yang terhampar di belakang villa. Seorang nelayan tua sedang melabuhkan perahu kecil, matanya menatap ke arah rumah besar itu. Dia kelihatan seolah ingin berkata sesuatu, tetapi hanya menggeleng perlahan dan menarik jala dengan gerakan yang tenang. Seolah dia juga tahu, ada cerita yang tak harus diceritakan. Malam turun semula. Kota menyala dengan cahaya neon dan kehidupan yang tidak pernah benar-benar tidur. Tapi di dalam villa itu, lampu bilik piano tidak menyala malam ini. Pintu bilik rahasia di balik rak buku masih tertutup. Dan di tepi jendela, tergantung sehelai kemeja putih yang belum disetrika kemeja yang selalu dipakai Taufik bila dia menulis lagu. Orang-orang mulai bertanya, kemana dia pergi? Kenapa dia berhenti menyanyi? Mengapa sekarang? Tapi tiada siapa tahu jawaban. Dan mungkin, tidak ada jawaban pun, yang tinggal hanyalah lagu yang tidak selesai, bilik yang terkunci, dan bayang-bayang seseorang yang dahulu pernah bernyanyi bukan hanya dengan suara, tetapi dengan hidupnya. Bayang yang kadang-kadang muncul dalam ingatan kita bila malam terlalu sunyi, bila angin laut membawa sesuatu yang kita tidak faham, tapi rasakan dalam diam. Dan di suatu tempat, jauh dari sini, mungkin ada sebuah lagu sedang dimainkan, hanya dengan satu jari, hanya untuk satu hati, dan dunia pun tak perlu tahu